Allahu Akbar. Musa, Musa, fire, fire. Allahu Akbar. Fire, fire de. Nam nai to, nam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Allah. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hai. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one, Arakan Meyu Media Group or member ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabah al khair mor bái. Acá gorí mor murubbi ól añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buliyére. Hás gorí Arakan óite Borma mulukor maze zedún hátiyar dóijje de tonzim ókkol asé, iínor maze Borma militari hókumote sairgán jet plane loiyóre de asé, ítara zaga ziínor maze mani thík goré, ót goré, Arakan óite cúru gorí bekkúlla. Endilla bóle umbari goré de 30 minit óite 40 minit foijjonto tara zaga ziyánor maze thík goré, yíanor maze mare de. Ei sairgán jet plane. Buijjó né? Toi yar age goto giyói de Marcor maze bóle Arakanor Tokto óite, endilla Ponajung óite, oinno oinno zagar maze zere zere Mog bagir gáñthi ókkol asé, dekíba onora ere, iín zobordos bombari goijjé. Te Mog ókkol dát de dekíba onora. Te Borma hókumote de asé, dehá zadde, age goijjíl de yíattún aró dhobol hámela, ya hawaiya hámela óite, zomini hámela óite gorér enkor. Lekin Mog bagir midiyattu, ítara de asé, braikka fúrudda kobza gorí fél de endilla dehá zar. Age to maze ere militari midiyattu hoódde no, iín agottún aró ítara dhobol umbari gorér, Mog bagi óite oinno oinno bagi fáthi ókkolor uore, zeno ítarattú mani surrender gorí féla foré, zomin eri di dák uore, endilla umbari cúru goijjé Borma hókumot. Te muúmikká ki hoóde andase Allahu alam. Te ehón dehór, Min Aung Hlaing e de asé, kakoiye uju cútu lami zaiyóre ite de asé, nenganor tamada boni féla buliyóre de asé, tamada boni giyé goi. Ei kódottu ítara de asé, jose de asé, timme eppi gori félaiye nenganor tamada hoiyóre foinno onora. Toi muúmikká zaiyóre hondilla hálot, iín de asé Allahu alam. Toi Min Aung Hlaing de asé nenganor tamada boinne de, tare te boinne de, yíanor maze de asé, kula tamaga óite nenganor gai de asé, yíanor maze China yían lekka no goré, yían accept no goré, buzón né? Ei ziín baáror oinno oinno party ókkol asé Borma militari hókumotor hélaf, ítara yó yíanor maze abas ókkol tuler, hás gorí public ókkol abas tuler. Militari hókumote ítara de asé banaiya kanun mozin, ejenda mozin de asé, ite tamada boner, uitare kawi uju cúk banai der, ítare yían banai der. Iín tar mon mozin gorédde. Iín publicor tanda mozin no, yían duniyar law kanun mozin no. En hoiyóre de asé duniyai óite publice de asé yíanore inkar gorér, endilla dehá. Te muúmikká ite zeto maze bola zori de asé, ite nenganor tamada hoiyóre de asé, kódottu mani jose faisala gorí der. Te yíanor maze muúmikká hondilla hoóde yían decor hálot, Allahu alam. Ei dua goríba decor bútore Rohingya ókkol ziín táki goi, ítarare Allaye hefazot gore fán dehór. Ítarar uore beci bák musibot Arakanor maze bumbari goille Rohingya ókkol more de. Ar bumbari gore de yó Rohingya ókkol zere zere asé ere ere. Te iín to dehór onora fottín fúnor. Baade yó Rohingya ókkololla nizor koumolla dua goijjó, Allaye ítarare hefazot gore fán. Ar baki Rohingya ókkol ziín aijja 8-10 bosór fán Bangladecor zominor maze refugee hálot maze guzara gorér, ítara yó nizor hók loiyóre Arakanor zominor maze zagi fare fán, oinno oinno koumor dóilla azadi zindigi gorí fare fán dua goríba mor báiyain. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Benda cúkuriya añárar murubbi Abu Majed sáb. Arkan dóriyóre Bormar hálot zibá etelal ói giyé goi, larái eriya, honó sukun sára eriya, honó aramiyot sára. Tóile Rohingya koum 10-15 lak beci bák Bangladecor maze aiyóre aram gorí faredde, háili faredde, yían ammá cúkuriya gorá no foré né? Kiyólla Arkan dóriyóre zedukkún zaga asé, ére manúic ókkolor háfiya, solafira, hozonor thík asé, hon koumor thík asé, honíkkar thík nái. Kintu Rohingya koumottún nizoré nize buzíyoré, báfiyoré, ziyán nizoré jan mal giyé goi de indi giyé asé de inor hálot hondilla. Ehón Bangladecor maze ziín asé, iínottú ki báfa foitto, ki gorá foitto, hoikká Allar hañsé. ruju ilallah, Allar ikká óiyore, nizore nize toba istigfar gorí, ham ziyán asé yían goríbolla toiyar ówa foittó. Engori aramiyot faiyore, engori fursa faiyore, engori thaim faiyore. Ó, musolmanor bútore 73 firka óibo, kintu ek firka jonnotot zaibo de. Ziín jonnotot zaibo hín Allaye dahái diyé, Allah, Allar Rosule dahái diyé. Yiánor uore añárattú baf diya foribó. Zedún ebadot goríba goró, modorosa goró goi, iskul goró, zin goríba, zedún goríba, elóm foríba foró goi, zedún ebadot goríba goró goi, nomaz foró goi, ruza dóro goi, ikká goró, ikká goró goi. Zodi tuáñra jihador arzu tamanna dile magalai no faro de óile, wallahil azim, jahannamot za foribó, munafek ói mora foribó manúic íbattú. Tóile ek firka jonnotot zaibo hoiyé de, 73 firkattún ek firka jonnotot zaibo hoiyé de. Toi munafek beci no óibo né? Añárar Amirul Muminin Cék Ataullah Jamat zibá niki asé, híba ekká hom no óibo né? Toi hom óile tarattú ekkán gori sobor gora foribó. Allar modot lowa forer, duniyar modot lowa forer. Aijja munafek tuáñra edún tái faittá né, edún ói faittá né, hótom ói táibo né. Te tarattú Allar modot lager, te bondar modot lager. Hétolla ekká cóñço gori diri. Agele zomanar mazé kuffare Mokka ókkole Allar nobire hodún setai no dekó. E hendila ari. Tarikh ókkol zano no? Hé hotalla onora basi no fariba. Zin alemor fati ókkol asó, munafekor fati, duyusor fati, alemor nam diyóre gunzari yó, mastoror nam diyóre tizine foror, feçor uore longi findiyóre, sat sat hol liyóre, decor Arkane zaiyóre hókumot goríbolla. Walla, billa, tilla. Yiánor uore sóon nai Islamor mazé. Tuáñra zodi mujahidor san no dór dóile, tuáñra zedún elóm foriba foró goi, saf beggún cancel. Tuáñra héçe nam fúta dóri no fariba. Zendilla Rohingya zeggún lidar nam mazé koumore bisi bisi háiye, hín zendilla cancel ói giyé, tuáñra héndilla ói zaiba goi. Tóile hétolla beggún zon zon. Mastor basi no fariba, alem basi no fariba, beggún hátiyar dór. 80 bosór óiye de foijjonto. Zodi biyaram tiyaram no dóile hítar foijjonto hátiyar dór giyólla, tuáñra dawot ókkol dó. Hátiyar sára héçe tuáñra kodom baçái no fariba. Añárattú decóre sómala foribó. Arkanore sómala foribó. Koumore koum bana foribó. Beci mehénot ókkol asé. Koum te jahil ói giyé goi. Endilla táite dui sair fañs bosór beggún murtad ói zaitó goi. Jahaliyot aiyóre zone zone haçahaçi gorí, maramari zaiyóre hótom ói zaitó goi. Allaye rahám goijjé, tuáñrar lagó Allaye neta milai diyé, hontú hon kunottú zaiyóre Allaye de asé, eçe ham lor. Yián uore yó demak diba. Añí ki manúic, añí hoddúror manúic, uba hoddúror manúic, iín kéyal goríba. E hotalla insán bono, koum bono, musolman bono, mumin bono. Duniyai yiánor mazé ende dekódde, duniyai dekódde, foicá dekódde, duniyar mazé kúc giya lagedde no. Háliya moille buzíba de. Iín de hoil din beggún ói. Iínor uore soltam na, añára jonnot zai faitam, ya jahannamot za forer, héng hoi, moille hoiba de. Hatta yatiyakal yakin. Ekin híya aibó de, aijja ekin no aibó. Ekin zodi eçe aní farot dóile tui muminor bútore óiye diya. Duniyar uore zodi ekin aní farot dóile tui muminor bútore. Ende tui musolmanor namor uore háitar goi diba na. Iín beggún jahannamot za foribó. Añí musolman, añí musolman, añí falana, iín no. Beggúne taid ekkán di, ek rosi dóri, Allaye hoiyé de, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Eçe hono forok nai. Firkabondi no goijjó. E firkabondi goródde inore hótom gorí felo. Eçé honíkkore báfa no foré. Cíde ói táiti, táiti, táiti ar hoto táiba? Añctho 10 bosór tákila. Iín cóitan iín hótom gorí no fariba. Iín zottokke híinore ottú dase durus no do, etodin foijjonto tuáñrar iín fúañti fúañti kélat táibo. Munafek ókkol. Hókkor fúañti batel táke. Batel iín hótom goríbolla kucíc goró. Nize yó bono, batel ó hótom goríbolla kucíc goró. Incáallah, baiththá thaimor mazé Arkanor zominor mazé zai fariyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.